Domaćine bre! Domaćine! Kude si bre? Ajde, ajde! Doma si bre, doma! Doma! Zdravo život domaćine! Dobrodošli! Zdravo ti došli, zdravo te našli! Zdravo se sastali, a pokasno zdravo se i rastali. Amin Bože. Bog neka da zdravlje u ovaj dom, beričetu u polje i u šumu, zdravlje u stoku, neka ti je na zdravlje domaćine da ni zdraviš po jedno što dođe osmo. Živeli! Angelinde, ojče,